ko moole mu ya lonko ate dawuda jallo mallafi adabarola kayrola bawoyite lafta adabarola ka soppot bawa ate kuo ko mu yalon kaa fintita polotikola karolaabe lori yajemile noma fo fenkata yajamile interesté ateɓe fananbe lori wolñoma ate awa saiaye sataroke bara diyamuta dawda jallola kol kmallafi adabarola kayrola au baroñanta hakkilotla dawda jallola koto kendeke E wo kanmala eh e, awasañaŋ kontin etaa be wole saata ka be naa ŋa wo kibaaro ñiŋ a wo le futanda al la aniŋ kumoolu munlu ye a lonko a ye fo ala diyaamoo ñiŋ kono be wolu be i seneyandilaal jele tento ni jeloo ba ali yaa telemulu ka lamoyi ali naali baadimaa le paamani ala a baraka baaela lamoyi yo lafta ni odi bon labara bara odi ni ngata jam fala bag bar fonga ko odi ya mu min keta nim ni koti birin kunu nga ya warta diyamu warta udp boyte wulite boyte supa jolanta yo min keta daw jallo ni kuma kama min fo udp en la lila ko nge altu ala le bar daw jallo fa lafta diyamu ya lae diyamo e eh, adam baro fonye ngadi diyama mai daw jallo

ya wala ta ka yayin so na je ko ya odi min bondi ko tante ya yayin di after na ta je ko suto bin UDP nga tande wala ko alin da handin ka tal fulo ko albe yaaje makiti da la ba faala la le ko mo be fa so dauda jalla ya talla lal to nya de alai ntele fo udp ya bar dauda jalla fo nalla ta address la minna dauda jallo baro baro lafte telephone wadi amle telephone wali nko in yaya yalajen nimishalanin bangokan itaimul miye tsoron afirajen ni ko miniye tsoron imantarar dokule betin yan kan nemi daudajen lalma lafiye la kairolet because daudajen minister of justice atafonwe kaito ni a yajen yalajen nakata a national assembly

baye ko ya jeme ko dum iterta kuni ni sign bari baro left leen understand ye ni bilomi ya sama parlemento to ya jeme wo luabe banko kan kata ka ta yodundu num ko fo ma president pour ka ma koy ka support ka ko kai so wo keta jawra yele wo ku kilo megambe konole bari atal nata man sayato ya jeme botagan ko kan almo ko okay, ya jeme sanji Woroula. by right a banko koka manta da okodol na la fengolu everything a yanta kyayayyar bar liya lafayowal biye be yi wa be ya yi fayowal biye kasarar ya dol da ya dolkake tamfain sa na ta sai ita fama baro

daudar jalle bilo jalle janna ka ta palmento to ta minister of justice da lata ta ta kan a rada palmento to palmento ko nyanta iko sembo so ta ka vote wole sembo so ta a vote ta daudar jalle man sembe so ta ko tinde ko la bala lafta tinyaro le kele aye do yale le aye tinyaro le lafta wole kele lafta le moli ye dutuila moli ya fo ko be min fokan ludi pile kumwaye wala sembentu yandi dauda jallo wani ko yajeme ya jammai isi 130 nimban koka ya jammai keta tannin waman dusoto nin biloto ya jammai nin, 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 nin former president bilomin a pass diputai 20 ya jammai data woto nko adam baro billalatallai nin kay mai yayila ndedi ya malakutan mol maulbyan moyla daudar jallo wani nilanin masakun da

Nini yete respecta ye bunya. Dana betala le non sensi diamo la. Parlamento kon. Dani ya jemi bita akiti yol. Dawde te kiti yiku de mala maja. Gambia lol bete kiti indi la le fele chabo fay bakon. Ika mini sa ni mbanko kan. UDP wante yal bele criminal yalo ne. Kwa yete fong man fi baro la kairo la. Kwa UDP ka iman la fay ni yam ini bie kantani. Para lalunga President jame ni kan. أنينا من كذا كوكان من كنيم بانكو كان جاودا جل <سؤال> في يوم ورولة إننا تأكل <سؤال> أتلي آدم برو ديستروي له مول كمول فاجنة فري يا له يا ألك ديلو كاركي بوله فري وبكيت يل بيبي بولا نيم بانكو كا بالله والله تلي أني سنجي كملهم ألم بيسولا سيمالا سيمالا تام الدنيا دي ألم أنسولا سيمالا نين جات كندي كمول لمول فاكي بوله فري مانك فري تدي جستيس بسطول مول لمول يلي huk ohark barinin dauda jalla walle oke jan adam-baro so adam-baro yin yayyale dauda jalle ye yi molle a yatin nalakunan moji ma startar da yamula ibe co-co la dauda jalla ne isula la udp ka borne le ko dauda jalle ba kumo bakare pointo dika annin faba kara fata pointomi faya to ya na fatar dauda fola

kamola mol fa ni ya deni minister ka pa wo sotele mbam kuka ikata ka lua bulo kore bulo baro nga le mini ye soran ti nyaro be kerin majority be kone man la fila abala fala warata nda fa ndo be ngasi janela ko kam bala fa ka tu banko fo ma handul no mini ye soran ye be majority be kono i man la fila kayro la ini jawal kadil la ni man la fi fo ita nyato banko mole do ya dila do ye agence doron

farmin bebe bai banko kan justice minister ika mulbala ya firi ri kila masakun da damis ka yi la man sakun da toto yi yan inyayele albakele daular-jallon minkatan kuno a disararsu ta kuba na kela ayyadda ya lamurka la ya ji malakele a ketare kele ka titi yalana kai yayanin bankuka ya cancilla dila jawarar sitar an gant

kudam be ku kilwa ta kela no ka fu ko tula mo be tala sirina doron anel ko yaji meten ile mole finti be agency ne be agency na itulo katerela finti edi yam daw da jale min kata yedi respect le yaji me right so tole dip ay min ke jawara ali yakai min tambi ta goto ate yaya fe ngobe kasar daw da jalo le ma nya min nan banko kay te nya bawla ite le kuma fo fo pareta ate daw da jalo ya lon ko min bo bilo kono Ayi n'a l'o dipi ten, i b'o ya ji ke doya je. A ke doya k'a ka ya je kelen. N'ta bɛ ya ya a nu ma. N'yi tala mɔli ma lafiya ya la, ntali ya tandila kon ko ntali lafita ya ya la. Ande a yi minkɛ banko kan, fo yi la yɔmi dini, ganbe la ko ba fɔ. Ni ninnu miyeta mako ina, ninnu manyena k'i ti ɲa na. Ko dawuda dawuda yi minkita, a yi kuma ba la fo. Ayi i doya, a kaka kɛ ya ya doya de. a ketan doya ya be biyan ka to bilo it, abubuwa ta ita la a ta justice minister tabu notu anata ta diptel ay nata notu a yana bunko nani da ya yaya la kuma mala minana benin non-sensitiyal mafola ya jami ma aryan gbara yayila niko in yayila nila sa sayala ibe kudin

ni man la kairo la billah wallahi talay ay do ya la kunu ay kuma kan min fo gambe be ya moyle ay la doya. K'a ta kan min fo yaje min faaje ni mo woro wulo atal bi ta kiti la ni banko an na me keku ibata ta ro na ni banko ka kati be tinya ro do ro na ita fo mo lo ni bari ya kilo to ni man la fi moli ya ifasade

in yanta wadat ke lanar wadatandila nkwanta kuol, Ila talakowar wala ne su so minna na ilan minista bai ni yai la doya mai respect in yayi laye kunin mansa kamar kuma mansa makisalalin dokula ya yadda sa bai bayi labanta ne ikon makimin kofi in yayi albaro ita mai birban mansa yaran nisan ta masan gise

amanta la yaje me ya ka ka fon doya so yi nyaaye le kuni yi le kuni ya lonne janna ka futa député bu ngokon so fa bakar ya jabi minna nyanta jabi la walla. fele be fa bakar nenna nga yudi fi ngol jeebe odie bonle ya fal fa bakar mu jahannama dingol nyum kuma mane sifat e ko minana way jalla kuntu dawda jalla nyanta diabol min be keri moli ya lon bari adam baro

eh ya be kasara ya be kuden-kuden minista jallabe mini ta ti yaro ketag banko do kedi su yaro da ran kilimbali ya da ran iman fara yi respecti laufananka ni da jallabi nuna mai mutafenti nuna kan nuna jibe kwa man karan itali ke jibe wala yama koy iman karai man sumati so itali kar

amma lafi la kairo ita ni ya je mele ni ya je dia um ban ko la kairo inin president ya nyu moyo um gambe no le to talent ala si ma kai. ya je me bira botani ni ban kai, kay te ya ma do ku manke no ni minister min be na te bala udp minister wo te te bin 2007 do ku manke a be ta sunya ro leti biru wolle foka na bila sunya ro do rele man sakunda be tinya ro lele doro imonson do ku kele imonson son doku kele

Isa foko awa sa nyam gulo enim fo nyi Finland. Ibe cha hanole nim bankoka. Fo UDP be nim Kenya mine sembo so tedim bankoka. Fente mol nim be bala wala ke distu wala be kasara kante. Iteni ya nan kala kiringo te kabirin. Dirim fa bakar wol fo e kayto sambe jani ka kayto samba. Ite nyanta tal sa ne fa bakar wol ta te Bari te nyanta o kelala kabirin. Iko tombo nyata wala ko ha. Ya min I'm informed uh, net.

ko fomo president min ke la luwal min fo ko ya ya be ke jawra ya ha be ka ya ha i fo nya e woji ni ya ya tata ita ya je ko ti ara ti jibe ni ma si bo i be kan wala nyo ka ta fani ya follet so ni me dan ko le ilafta diya mu ya je me ilafta ya je me pura e muruna ni banko ko ka ni ya ya ko lo ko akanana ne itulo ya moy itale mo li nyante de le ya fo ko oke anina ya kola anya oka bariftain ɗan kofere ya tinye taɓun ya yi destroy an ni bi ikwai malafi na kairo iya nini foma ni loi mi ya fotai depuis a yi wala justice minister k agence ka ya jimaka ka kawo doya ka fomar lardoya han gambe be ya gabewa lullu na ko yantal ime akoy su in yayere ewu <that> nin bilo sai motan mawutan sabala a fenka proof le sai so alwaluwa tamandi adiala, president alakul adiyala former president akwantaka inayanyo banko sanannin baye o bilo katan diko former president minyan takila minyan takila minyan sababe ya vote inne. so vote in nin le sembo soto k'o da yes wo yes o kuwa ini epi ya si ebulo dunyo bulu ya jeme ni mbanko do kule na ebulo dunyo bulu kirim na ngol ni sumol mi ni destroy ye bulo le because ni bebi ne kan na soma ya yani, ni be futal alala bulu bari nyente hakilo tulal ko gambe ko le yal ko la batata an mbanko do nun konko warta mol batata fitinol kana ni me ke man sakim kan la bankuji aman koy so the best minty ya jeme ina ebulo dunyo bulu is beta ani APRC. Fa fabakar tambon jata aprc lom intolbe mu aprc leti fabakar la isi yau ne yi assembly fanan Amandi da ya jawo liye. becos tambon ta kujo fanan dunneton tambon ya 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 bi abe aprc le ya ya fa fabakar lom de da nunnin mota ke da noni banko Ya tambi presiden jambela bili ta ita kan tel be kan fatal gon nya den kan fatal mo kurungal min ye soran imon la fi yaaje mela imon la fi ta fon la fi banko la be tinyaro la ba ta mbi ni kasara romin ke de wolen tel ni a president jame fana niya da man pare mole te kan nin dalilolum ima action taji ha bar sai ni ko bilo ta député bungot député ya vote inne o to ali decision on vote inne ala tampu aliyya aliyya a ko in ke foma presidan wani minfa ala ke woke ya vote in ne ilittorajina ba shirin jira a fai na se nan ina ya kuwa lanyo kan ila kai robin apr shi bala ila kai ya presidan jamil bala abafa bakar bala abentali bala apr shi din min nkan ila ilamoyi

sauye italiya ni banko woli ya ta minala furu doko e banko doku sai ta banko e, ta doko, Mwabiebe, su, nya, Mwabiebe, kasara, e, kwe, ta mina italle ta destroy ko ta doku kele yi munna e ko ta doku kele ma bebe sunya roll ma be kasara roll ikaita da toku ya? ninda fita elektrona biye manfen winin nuna kuma maafan walla a dakalowar eh? ja, ta? So, wobe

so daudajen le a ye doya ba ke kana ka wala itala ma lullu ti na monsoon kele kan respect ibe yi tun destroy a bai is beta ila kairo ski ne ni ta foma presiden watunin banko ka yi faransa kwanta nile famili wato ya fanan ala ju foma president ya anything, ni vote in ni yayin tallar ya vote in pour ya je mel ko la ni atel fanan dipitel min be a vote in pour ya la ko la ani banko la ko ani banko la nyato ta ani ta fanan nyato ta o to ko ninke a ko ninke ya vote in min nal wo ke ale president nyame contact ale nyanto na la fanan ala dia la min fa ne fanan ka sara gay fanan be wa fi ko man sa kunda ko man ko doje e ko man ko doje ya ale fanan min wafi ko ko le So, ya wani biyar dundun yau kan na hali yi ha ita fawon cairo sina baro ima ila cairo bɛ president jamilu bala fɛn ma ala ta kowala ala y'a president jamilu bala ala kowale man kilin de ita fawon wani a experience sotoi tɛ masaya la o tɛ naka a a yi so idea nin kowale la i la fita tula masaya president jamilu naka baro i la tula nin banko Naki President Jamela. baro la, wallahi walle tallani man na ki presidan jammela ii ba fulawai nko anim fada keren safonye wadda ya jawo be kutule leilani banko kanade ta APRC wali. abilmansa a tattalin APRC fadi fabakar walt siya ta tunya unya baratun la alfawan fabakar ta banko. ini babili ma sa meta ni ko ko sanji mu wonni a experience to le ke ba yalam durun an yala ka fen ke durun na be kai to ji ka to nye wala no za fa o kul to boy be nya be nya fen ha bari a karanta le a ni assembly ka lawo ba ni aje cho cho be siar ngala ni national assembly ma bunya ila ku, i, ikul, ila ko le uta uh, APRC nya tilin APRC le babili masa isa yen tele bese support noni banko kay banko sa banya ko sin to kay mo mo la fi yaade men tele la noila ha an don tele APRC en ko tele la noila fa ba kar woli ya katal ita te kan even ya ya kan fat mo be kan fat e bulu be ne jam fente ni ku yando bi ko sin ngaje le mi yeta soran be ti nyanka ne be destroy ka ite be jelo do re be nyi mo jala do o manke democracy a da ome ya ji malafin be iman action target wala nan be kan fata minana fabakar fanta teka walenin coco wuli gulinin nan taip dole ta ita kan si sita ya ji malakan wadda andu ya yi ame kwan baro a maikon da metafilil ka tamilin mulkin afirin as, 2016 seat best debesmenti bilonin bayan motan ba ya okay in li ya jamila na ni info ya janni abu lai ta siya faya sa ya fuma isa injoyin jawoli siya ta yi destroyle ilmansa kunda sauran ya bayan etin ya rodoran nan na soho in yayyale in yayyale bannan su ta kafoye kala. lal fere kalakwola. fere kalakwola ne num lafi ka kairolet hanya malafi talla kairu da so ngani na so da kafo kafo ti kafo ngalbe tentu ngalbe jai kafo mo lalbe nyadi yalla tili bulul be nyadi taim di freno radul be so bandari ko do sai yo mena murna na juma bu barak to yo mbadi mo lumbe le ya moy awasanya min fo ay min fo dawda jallo la koto ay min fo adam baro la koto e anay min fo yaaje mel la koto ntelfanan as gambians

andaata be ñiŋ ñini ñanaa muŋ beelaite yaate soppoot ye moo doomu ye a loŋko wo jokoyte wo ye a soppoot aniŋ aps no aliac moolu fanaŋ be ye laaka yaa sppoot adabaroo kawo dama u bee feŋ mu ya loka a bea sondomoo kono ad a walita niŋ hakilo la la a lo ko

anata nte buloko nte fong le afinti ninda ita awasanya je wo ma me wo is less than 10 months wole na muru kode ko bi ite de ko ite lafta ya jame na murna fo ite de ko ka bilol de da mum bati na lawo be ya jame se benti ya la pour wo na murna ko rambo ma la fi ya jame se na billahi wallahi wa ta'ala en se yim fo ite awasanya fa ba ka tombo mam jaata mam pare ya jame se

sai duniya yaro bane ya taimurkan lamoyan alba'alin malin ala ne alabar la cewa lamoyi